Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi banua gitjang. Madok moliate dohami tuho, ala ni godang ni asi, dohot holong ni roham dihami. Ay di basa-basa hokodo anak muna sasadai tuhami, na di pardangolanon. Asa malua hami, marhite-hite ibana, siyan dosa, dohot siyan hamatean, sa leling ni leling na. Hupangi dohami matuho, say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite toddi parbadiay. Akup nii, say parrohay mahami, asa huboto hami madok moliate tuho. Asa tarapol si tuturo hanami, di hagugutan, dohot di pangucunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Patik ni debata dihita sadarion. Imana tersurat sian Joshua 24 ayat 14. Ope say habiari hamuma Jahoba. Jalamarsi hohot rohamuna mangoloi ibana di bagasan hasitongan. Jalapaholak kamu debata sileban, akana nioluan ni opumuna, di bariba ni batang aiki, dohot di Mesir. Jala oloi hamuma Jahoba, ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita tu debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulaon mahubat to patik mi. Amin.
dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham di hami. Akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan roha nami, hasesaan ni dosa nami Lehon matuhami todim na badiay, asa unang ganggu roha nami di asini roham. Alay asahot roha nami marhapor seaon, laho maggotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa hupasat tami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan na badia, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigema, hata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do pagkaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasang ngapon ma di debata na di kicang. Amin. Oh
Tangihon hamumahata ni debata epistel diminggutta sadarion. Di mana tersurat di Yesaya sia ayat 1 ayat 6 tajahama marsikat soring. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabulon. Nung nga di patorop ho bangsoy, nung nga di padireho di iba na halalas ni roha nabulon. Ay nung nga di ponggol hokko auga, ape tu ibana, dohot batani di abarana, dohot licing-licing ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay nung nga tubo di hita sada poso-poso, dilehot do tu hita sada anak, papetu abarana do sogot harajaon na, jala bahenon na gowarna. Bahen hagagadda ni harajaon, dohot hadameon, naso marujung di habangsa ni si Daud, dohot di harajaon nay. Idos sahat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Kor panitia sektor 5 dohot onom.
Cek, amang soundman, musiknya ready. Cek. Amang soundman, minta tolong musiknya ready. Gembala di malam gelap menjaga dombanya, dan pandanglah ke langit yang bercahaya mulia. Hai, kabarkan di gunung, bukit dan di mana jua. Hai, kabarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Gembala takut dan gentar waktu mereka dengar nyanyian malaikat surga yang memuji Allah. Hai, kabarkan di gunung, bukit dan di mana jua. Oh, hai, kabarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Kristus Yesus Tuhan Hai, kabarkan di gunung, bukit dan di mana jua. Oh, hai, kabarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Hai, kabarkan di gunung, bukit dan di mana jua. Hai, kabarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Lahirnya Pujilah Tuhan. Terima kasih. Marid de Mahita. Sang Maha Muda akan persekusi
tiddakon mahaporsiaw tay, songon nahina tiddakon nidongata sa haporsiaon, di saddok portibion, rap mahita maddok. Tabigima tikting namasa di huriata di bagasan samingguon naparjolo perjamuan kudus. Pada hari ini tanggal 25 Desember 2022 gereja kita melaksanakan perjamuan kudus di ibadah pagi, siang, dan sore. Untuk itu, mari kita mempersiapkan hati dan pikiran kita untuk nanti mengikuti perjamuan kudus. Yang kedua, baptisan kudus reguler. Sesuai dengan program Gereja HKBP tahun 2022, maka pada hari Senin besok pesta Natal yang kedua akan diadakan baptisan kudus reguler kepada 5 orang anak jemaat kita di ibadah pukul 10. Kita doakan agar anak-anak yang dibaptis menjadi kesukaan bagi keluarga dan kelak akan menjadi pelaku-pelaku firman. Yang ketiga, gereja kita telah menerima sumbangan bunga altar dari jemaat, yakni untuk hari Minggu tanggal 1 Januari 2023 dari keluarga NN. Bagi jemaat yang berkenan untuk menyumbang bunga altar dapat menghubungi Ketua Seksi Perempuan, dan gereja kita mengucapkan terima kasih bagi jemaat yang sudah menyumbang. Tuhan memberkati. Yang keempat, mengenai kegiatan Natal di gereja kita. Besok Senin tanggal 26 Desember 2022 gereja kita akan melakukan perayaan Natal umum yang kedua. Hanya satu kali, yaitu pukul 10 WITA berbahasa Indonesia, dan sekaligus akan diadakan baptisan kudus untuk anak-anak. Kemudian selanjutnya pada hari Selasa tanggal 27 Desember 2022 jam
17.30 WITA akan diadakan Natal di Pospel Tabanan, dan sekaligus diikuti dengan perjamuan kudus. Kemudian pada hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022, gereja kita akan melaksanakan ibadah akhir tahun sebanyak 3 kali. Pertama adalah pukul 16 WITA, kedua pukul 19.30 berbahasa Batak, kemudian pukul 19.30 itu ada dua tempat, 2 lokasi, satu di gereja ini, satu lagi di GSM yang di seberang jalan, berlangsung bersamaan. Yang 19.30 berbahasa Batak. Jadi bisa dipilih kira-kira mana yang waktunya lebih tepat. Kemudian untuk Minggu tanggal 1 Januari 2023, karena itu tanggal 1 Januari itu tepat pada hari Minggu, maka ibadah kita 3 kali tetap seperti biasa, yaitu pertama jam 7.30 berbahasa Indonesia, kemudian jam 10 berbahasa Batak, lalu jam 17 berbahasa Indonesia. Jadi asa taingok bima. Yang terakhir ulang tahun, Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 25 Desember sampai dengan 1 Januari 2023. Firman Allah menyapa saudara tertulis di dalam Amsal 9 ayat 11 mengatakan, karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Dalam bahasa Batak, ai marhite-hite au gada ariarim jala tabadiho akka tahun dingolum. Demikianlah warta jemaat untuk kita. Kiranya Tuhan memberkati semua program gereja untuk kemuliaan namanya. Horas. Marid di mahita tapasahap mapiliatta.
pesona di Tuhan baik. Minai mare de suruan di bawah ini dotu Kristus di bawah ini dotu Kristus Yesus Kristus si paruai ibadah siapa dua hijau awal-awal kita jomai Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hatimu dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Shalom. Dari gereja kita mengucapkan selamat Natal untuk Amanami, Inanami, remaja Naposobulung, dan begitu juga dengan tamu yang datang di luar Bali yang sedang healing di Pulau Bali. Mudah-mudahan healingnya dapat, dan saya yakin itu nanti kalau pulang dari Bali ingat tetap Titi DJ, hati-hati di jalan. Yang pertama, Amanginang, kami dari pihak gereja memohon maaf karena banyak saya lihat tidak punya tempat duduk. Banyak tadi yang di sana sediakan rupanya hujan. Nah, bawe non alam dok, tidak ada yang bisa melarang. Tapi saya yakin Amanginang bahwa di surga nanti tidak ada bangku tempel. Kalaupun di gereja ini Anda berbangku tempel, hanya sementara itu, saya yakin. Nah, ini juga menjadi catatan untuk HKBP Denpasar ke tahun depan di jam yang sama seperti ini, supaya diadakan di 2 tempat. Karena tahun depan saya yakin semakin banyak jemaat orang Batak atau dari orang-orang Kristen dari luar Pulau Bali datang ke sini. Karena apa? Karena tahun depan pasti lebih berat lagi. Perlu lagi menerima nutrisi otak ini. Maka tahun depan saya kira lebih banyak lagi yang datang ke Bali untuk healing. Maka perlu kita persiapkan. Untuk itu Amanginang, saudara-saudara, di pesta Natal yang pertama ini firman Tuhan menyapa kita. Yang tertulis dalam kitab Injil Yohanes pasal pertama
dimulai dari ayat 1 sampai dengan ayat 14. Tapi saya minta maaf dulu, kenapa Amang ini membaca bahasa Indonesia, kenapa tidak bahasa Batak? Karena saya lihat banyak di antara kita belum fasih bahasa Batak, tapi yang fasih bahasa Indonesia. Tapi kami yakin juga, walaupun bahasa Batak nanti saya buat, pasti mengerti itu dalam hatinya. Jadi kalau saya baca sekarang dalam bahasa Indonesia, Bapak Ibu yang bawa Alkitab bisa membacanya nanti dalam bahasa Batak. Demikian firman Tuhan. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Ia pada mulanya bersama-sama dengan Allah. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada suatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Dalam Dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Terang itu bercahaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak menguasainya. Datanglah seorang yang diutus Allah, namanya Yohanes. Ia datang sebagai saksi untuk memberi kesaksian tentang terang itu, supaya oleh Dia semua orang menjadi percaya. Ia bukan terang itu, tetapi ia harus memberi kesaksian tentang terang itu. Terang yang sesungguhnya, yang menerangi setiap orang, sedang datang ke dalam dunia. Ia telah ada di dalam dunia, dan dunia dijadikan olehnya, tetapi dunia tidak mengenalnya. Ia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Orang-orang yang diperanakkan bukan dari darah atau dari daging, bukan pula secara jasmani oleh keinginan seorang laki-laki, melainkan dari Allah. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Demikian firman Tuhan. Topik di pesta Natal kita yang pertama ini adalah firman itu telah menjadi manusia. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Allah menciptakan manusia sesuai dengan gambarnya atau wajahnya. Kita pernah mendengar istilah imago Dei. Wajah Allah itulah dibuatnya untuk menciptakan manusia. Berarti kalau kita mengatakan Allah menciptakan manusia sesuai dengan wajahnya, berarti manusia itu cantik dan ganteng. Untuk itu walaupun tidak pasangannya, tetapi siapa yang di kanannya atau di kirinya, silakan dulu saling berhadapan. Lihatlah dulu Manginang. Kok malu-malu? Ada lagu gereja tetangga berkata seperti ini. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Lihat wajah kawanmu. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Coba jujur Amanginang, masih adakah wajah Tuhan di wajah kawanmu? Masih ada? Masih ada? Kalau masih ada, puji Tuhan. Tapi kalau Tuhan menciptakan manusia sesuai dengan gambarnya, berarti dalam diri manusia itu ada karakter Allah. Kalau Adam dan Hawa itu adalah orang Batak, kira-kira apalah lagunya di Taman Eden?
nasonang dohita na dua salileng aura dohoto. Sebenarnya Adam dan Hawa itu bahagia di Taman Eden karena wajah Tuhan ada di dalam diri mereka. Tetapi amanginang, wajah Tuhan yang ada dalam diri manusia telah dirusak oleh iblis. Wajah manusia berubah menjadi cemberut. Wajah manusia berubah menjadi murung. Sama seperti Adam dan Hawa. Ketika mereka berdosa, maka mereka malu dan bersembunyi. Maka siapa tadi yang melihat kawannya itu agak malu-malu, itu pertanda bahwa wajah Tuhan tidak ada lagi dalam dirinya. Pasti? Pasti. Jadi siapa yang malu dan bersembunyi? Dan itulah yang dinyatakan, ditunjukkan oleh Adam dan Hawa ketika Tuhan mencari mereka. Adam, Adam, di manakah engkau? Maka Adam berkata, aku malu sehingga aku bersembunyi. Bapak, Ibu, saudara-saudara, Allah mengasihi kita. Wajah manusia telah tercoreng. Wajah manusia telah ditutupi oleh kekuatan dosa. Siapa yang dapat menolong manusia? Yang dapat menolong manusia adalah orang yang tidak berdosa. Siapakah gerangan orang yang tidak berdosa itu? Diselidiki, tak satu pun ada di dunia yang suci. Sehingga Allah yang jauh menjadi Allah yang dekat. Allah yang transenden menjadi Allah yang immanen. Maka Allah menjelma menjadi manusia. Sama seperti kita. Ia adalah firman. Firman itu adalah sound atau suara. Karena hanya dengan suara Allah berkata, jadilah terang, maka jadilah. Hanya dengan perkataan Allah berkata, semuanya jadi. Firman itu adalah kuasa. Firman itu adalah Allah sendiri. Maka Allah itu datang menjelma menjadi manusia dan tinggal di dalam diri kita. Maka Bapak Ibu saudara-saudara, di ayat 14 dikatakan firman itu menjadi manusia dan tinggal di dalam diri kita. Berarti kalau dikatakan tinggal dalam diri kita, dalam bahasa aslinya dikatakan tinggal artinya berkemah. Allah sekarang berkemah dalam diri kita dan itulah makna Natal. Ketika Allah sekarang lahir dan tinggal di dalam diri kita, Dia akan berkemah dalam diri kita, Dia akan membongkar diri kita ini, Dia akan manokoki, manukangi diri tahun asa gabi boha, diperbaharui menjadi sesuai dengan karakter Allah. Maka ketika Tuhan sekarang hadir dalam diri kita, maka tubuh kita adalah bait roh Allah. Itu yang dikatakan dalam 1 Korintus, tubuhmu adalah bait roh Allah. Untuk itu janganlah kamu cemari. Tubuhmu adalah tempat Tuhan bersemayam. Dia akan mengubah kehidupanmu dari yang apatis menjadi optimis. Dari yang pemarah menjadi lembut. Dari hidup berputus asa menjadi hidup berpengharapan. Itulah makna Natal Amanginang. Tuhan sedang bekerja dan mengubah kemah kita ini, rumah kita ini, yaitu hati kita. Ketika Tuhan telah mengubah hati kita, terjadilah perubahan karakter.
Terjadilah perubahan sikap dari manusia lama menjadi manusia baru. Terjadilah karakter-karakter baru yang diinginkan oleh Tuhan. Perubahan itu adalah perubahan dari yang baik menjadi, dari perubahan dari kurang baik menjadi baik. Karena banyak orang, saya sudah berubah katanya, padahal berubah dari bentuk yang lama, bentuknya sama juga ke bentuk yang baru. Maaf, saya bukan orang rasis. Rasis itu kurang bagus. Tapi adakah di sini dari kawan kita dari Nias? Ada. Konon katanya saudara kita yang ada di Nias tidak bisa dari kampung sana mengucapkan huruf hidup, huruf mati. Contohnya kalau bilang makan, maka. Pernah seseorang bersaksi begini, puji Tuhan. Seharusnya puji Tuhan. Dulu istriku kera, sekarang berubah menjadi lembu katanya. Padahal maksudnya saya bersaksi, dulu istriku keras, sekarang berubah menjadi lembut. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara, perubahan kita bukanlah perubahan seperti tadi. Itu juga sama artinya. Tetapi perubahan kita adalah meninggalkan karakter yang lama menuju karakter yang baru. Amang-inang, semalam saya berkhotbah 1 jam. Sampai di rumah datang istri. Lama kali kau khotbah tadi katanya. Maksudmu? Ku bilang, kau nggak lihat dari atas, udah banyak yang ngantuk katanya. Padahal sebenarnya begini ceritanya. Saya sudah berjadi dengan pendeta Rosbina, dia di sana berkhotbah, saya di sini. Inang pendeta, berapa menit kau berkhotbah? 1/2 jam. Udah, saya lebih dari situ ya, supaya jangan sama-sama pulang nanti kredit. Rupanya inang pendeta agak dipanjangin dikit. Pilihku mengatakan belum keluar itu, pikirku. Rupanya beda sedikit, hanya beda 3 menit atau 5 menit. Selesailah sudah. Maka saya tontonlah semalam YouTube-nya, maka saya tertawa sendiri dan malu sendiri. Untuk itu juga Amang-inang, di Natal ini mari kita melihat diri sendiri. Mari kita melihat diri kita sendiri. Apakah tubuh kita ini sudah rusak? Hidup kita ini sudah rusak? Hidup kita sudah hancur. Mungkin banyak orang, amang, holan na bereko daw sa luar songon na bagag, ang goro hakon na ang kropos do, nasubuy do di berekoin na. Bisaya. Banyak dari antara kita tertawa di depan, menangis di belakang. Kalau saya menangis di depan, menangis juga di belakang. Tertawa di depan, belum tentu juga ya. Tapi Tuhan tahu sekarang kehidupan Amang dan Inang. Sekalipun kita datang healing ke Bali, tidak salah. Beruntung Amang Inang, ada cuanmu di kantongmu. Bagi yang tidak punya cuan, kemanalah healingnya. Tapi itu penting. Pikiran ini katanya harus dikasih nutrisi. Kalau ini tidak dikasih nutrisi, bisa error seperti laptop. Tapi tidak cukup dengan ini perlu healing. Ini juga perlu penyembuhan. 2 jenis penyakit. Penyakit yang nampak dan penyakit yang tidak nampak. Penyakit yang nampak adalah ketika tubuh kita ini sudah mulai ada penyakit encok. Sudah mulai pegal-pegal, asam urat dan lain sebagainya. Tetapi penyakit yang tidak nampak yaitu psikis.
Dan itulah yang ternyata yang sangat susah disembuhkan. Sekalipun pergi ke psikiater belum tentu. Sekalipun datang ke rumah pendeta terus tiap hari belum tentu juga. Tetapi harus Tuhan yang bersemayam dalam diri kita. Selama ini gampang tersinggung atau tersungging. Tapi setelah firman Tuhan ini, Tuhan hadir dalam diri kita, maka sabar. Maka yang berdiri juga sabar amanginang. Karena apa? Karena Tuhan telah hadir dalam hati kita. Saya bayangkan tadi saya di situ duduk. Seandainya saya tidak pendeta, mungkin juga sama seperti mereka pikirku. Tapi karena saya pendeta, duduklah saya di tempat VIP. Untuk itu amanginang, saya yakin sekalipun secara jasmani Anda capek berdiri, tetapi secara rohani Anda disembuhkan. Amin. Karakter kita sudah berubah. Karakter kita sudah berubah. Ayo bertatapan yang suami istri ataupun yang bersahabat lagi. Ku kasihi kau. Ayo musik dulu sama. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Tunjuk wajah kawanmu. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Coba menginang, perhatikan wajah kawanmu. Sudah berubahkah? Belum. Tidak akan berubah itu. Yang ada jerawatnya, tetapnya itu ada jerawatnya. Dang bui magui ladongi. Ala yakin dau pulang dari gereja ini akan terjadi perubahan. Amin. Yang suka murung, jangan lagi murung. Nah cerewet, jangan lagi cerewet. Nah olo, saya hatop-hatop tersinggung, unang be tersinggung. Apalagi non, keluar kita sa gerejon, krodi do, satu ngadong pola muruk. Puji Tuhan, Tuhan telah hadir dalam hati saya yang mengubah saya. Amanginang, semalam saya sudah berkhotbah panjang, hari ini saya pendekkan sedikit. Karena apa? Karena kita akan menerima Yesus melalui perjamuan kudus. Inilah tubuhku, makanlah. Inilah darahku, minumlah. Berarti Tuhan Yesus bersemayam dalam diri kita. Kita tidak tahu apa yang terjadi di depan. Saya tadi keluar sebentar, saya lihat begitu kuat angin, begitu kencangnya, dan hujan lagi, dan lain sebagainya. Saya katakan, enak banget di dalam. Di luar tidak nyaman, di gereja begitu nyaman sekali. Tapi amanginang, keluar kita nanti dari gereja ini, pasti kita tidak nyaman. Tapi yakinlah, dengan kelahiran Tuhan Yesus dalam diri kita, itulah kekuatan bagi kita. Firman itu telah menjadi manusia dan tinggal di dalam hati kita. Selamat hari Natal, Tuhan memberkati. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, firman-Mu telah tinggal dalam hati kami. Firman-Mu telah berkemah, mengubah, memperbarui hati kami. Hati kami, hidup kami telah diambil alih oleh iblis selama ini. Tapi Tuhan telah memperbaharui kami. Kemuliaan Tuhan telah hadir kembali dalam diri kami masing-masing, sehingga telah mengubah kehidupan kami dari apatis menjadi optimis, dari putus asa menjadi berpengharapan, dari dirundung duka diubah menjadi hidup bersuka cita. Terima kasih Tuhan, Engkau telah memperbaharui dan tinggal dalam hati kami. Itulah yang menjadi kekuatan kami untuk melangkah ke depan. Di Natal ini
umat-Mu bersukacita. Terpujilah Engkau Tuhan, oleh karena firman-Mu telah tinggal di tengah-tengah kami. Jika ada dari tengah jemaat-Mu Tuhan yang sedang sakit secara jasmani, kami percaya segala penyakit akan takut terhadap Tuhan. Jikalau ada di tengah-tengah kami berpenyakit secara psikis, sering sakit hati, sering Tuhan hidup di dalam kedukaan, maka ubahkanlah kami. Kami akan sembuh pulang dari rumah-Mu ini, karena Tuhan telah menyembuhkan kami. Terima kasih Tuhan Yesus, terpujilah nama-Mu. Amin. Kita sambut firman Tuhan, kita memberikan persembahan kita. satu cek.
biro aku asa dogo kau mago panuji gowarni asa napoli bata las dami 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 madijoma lobo di rohani di bata johita jomao. Halalas di roha godang nahuman kahodoan Luna tu si palua dihita jomao asana polile bata las dami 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 mani joma lomo di rohani di bata lohita jomao. Hai sabor ginoko pisan bintang di naolomi sumok dari hagolapon nadi rohatai hasang apon di debata los dami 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 marijoma lomo di rohani debata lohita jomao. Tuhan Yesus ada buat nadi sude bapa napa saya sude dosa di dolok Golgota asal apa di debata los dami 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 mari jomba lomo di rohani debata lohita jomao. Saya sondang marohatu ale Tuhan Yesus asa doho kau maruni di hati bumi asa apa di derata las dami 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 mari joma lomo di rohani debata lohita jomao.
damai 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 bagi jorma ngomoni rohani beata dohita jorma Amang inang taparade marohata majalo parpadanan na badia alay hupangidohami tu anak kota naso makatidakon haporseaon yang belum menerima lepas sidi menyaksikan iman dimohon tidak bisa mengikuti perjamuan kudus supaya diingatkan anak-anak kita remaja atau pemuda yang belum menyaksikan iman. Yang kedua, kami mohon koordinasinya melalui amang inang majelis gereja. Kita nanti maju ke depan 10 orang per baris supaya teratur. Mohon koordinasinya supaya perjamuan kudus kita berjalan dengan baik. Maridde mahita. Jesus mulunitong diku hodoha porusaki gopiho nama diriku rodina salah kaki Bata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Jesus amin martangiang mahita ale Tuhan debata para si roha na sumurung ama nami na di banua gitjang asi roham topot mahami na pungudison Adorang hupangak kami anon parpadanan na badiyay. Lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturohan nami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na magkokop hami. Pargugoy mahami maswadahon diri nami. Asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, say tahi tirohan nami, asa malungok kami tu banua gitjang, asa say marsihaholongak kami, pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanaong pinarhamaol ni debata, tasakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay, di baheni tatibang majumulo, manang nataw hita marulaon na badia. Asa unang hona uhum, manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manolsoli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Ido na tao mangaton parbadanan na badiyay. Alay akanadohot marulaon na badia, unang bedioloy si bolis, unang bedidat dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung gotapok kamuma hosom, dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatak kasi majolo rohat tabe jala alusi hamu masuk kusukunon
jongjong mahamu. Di parhatutu rohamdo, halak pardo sa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalo sim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsak do roham, ala dosami, jala di pangido roham, nang maluaho nuaing sian dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu rohamdo, nang ro Tuhan Yesus Kristus, tutanoon, panguluhon pardosa, ibana nang mate, dohot mulak mangulu, humukop ho, mamorsan jalamanesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho maggotapon siyan roham, late ni roha, dohot hosom ni roha, akuk ni olo doho mardenggan dohot halak, na mangarsahi ho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham sasaon ni debata, sude dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapauduk be marohata, jalata topotima sude dosata, iutok kamu matangiangon, di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata aman nami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jot-jot hulaw si hami patikmu, tamado ona uhummu hami nuaeng, dohot sogot. Molo balos sonommu tu hami hobar tu pabahenan nami Alay, ala ni godang ni asi, dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naong nilehonmu humokop pami, ala ni ubain na hami, mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami, mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, sa liling di tanood do pehami. Amin atong hamu akan namanopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni rohan ni debata, say sahat matuhamu na hinaporsyaan muna, mga sahon hatan ni Tuhan Yesus do, hudok tuhamu. Pos maroham muna, nunga sesa sa luhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama, anak na dohot toddi porbadia. Amin aliaman namin na di banua gidjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gidjang. Lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangutsunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Hudul mahamu. Maridde mahita. Samudra binay ibu kami, nasiyan janggar-janggar sisuk sang duri. Oh ulu patomon, iya tutup kami. Atong tangihok kamuma to na ni Tuhan Yesus,
Laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngin nai. Ujutar jehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli mai. Di parlehom mai tuak kasisean na. Puhut madidok. Jalo hamuma. Jala pangamma. Dagik kudoi. Nanilehon tuhamatean humokop pamu. Baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasida mangan. Dibuat mapanginumani didok mamauliate. Dungi didok matu nasida. Jalo hamuma sude hamu manginom siani. Ia panginumanon padan nai baru maon. Marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop hamu. Bahen hasesaan ni dosa. Say bahek kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basa ni debata. Hatta Yesus Kristus jalo pangam daging kudoy jala pahotan rohamu nama kapusiay ibana asa di Hidup Tuhan Yesus Kristus. Mudar kudui nani usai umum bahin asaan bersama imana mengalami hidup Tuhan Yesus Kristus jala pangam asa dihamu daging kudoy kamuluan nani leho hamatean umum amin imam ngaramoti jala pahoton rohamuna makapusiay ibana asa dihamu hangoluan nasora sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala inum hamu siani mudar hidup kudui Tuhan Yesus Kristus nani jala usai hamuma umum jala pangan ma bahen hasesaan di dosa nani lehon tuhamate imana mengaramoti jala pahoton rohamuna makapusiay jala pahoton rohamuna asa dihamu hangoluan nasora sudah asa amin dihamu hangoluan nasora sudah mula mahamu amin. ibaga sedap Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon umok kopam bain hasesaan di dosamu imana mengaramoti hidup Tuhan Yesus jala Kristus pahotor rohamuna maka bersiai ibana asa dihamu hamuluan nasra sudah Ima mangaramoti amin jala pahoton rohamuna mula mahamu di bagas sedap ibana asa dihamu hangoluan nasora sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalo hamuma daging jala inum hamu siani nani lehon tuhamatea mudar hudui pamu nani usai Ima umok kopam mangaramoti bahen jala pahoton hasesaan di dosamu rohamuna makapusiay imana mengaramoti asa jala dihamu pahotor rohamuna hangoluan maka nasora bersiai sudah ibana amin. asa dihamu hamuluan nasra sudah amin mula mahamu di bagas sedap Masuk yang Hidup Tuhan Yesus Kristus Didok Tuhan Yesus Kristus Jalo jalo hamuma jala pangamma jala inum daging hamu kudoi siani nani leo tuhamatean mudar kumokopamu ima mangaramoti usai umok jala kopam. pahoton rohamuna Bahen hasesaan makapusiay di dosamu. ibana imana mengaramoti asa jala pahoton dihamu rohamuna hangoluan makapusiay nasora ibana. sudah asa dihamu amin. hanguluan nasra sudah amin
mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Jalpang. Dagik kudui. Nani lehon Didok Tuhan Yesus hamadean. Kristus. Umokop pamu. Jalo hamu Ima mangaramoti. Jalo Jala inu mahoton hamu rohamuna. Makaporsyai Udar ibana. munay. Asa di hamu. Nani usay Anguluan umokop na pamu. sora suda. bahay Amen. nasaan dito sa muna. Ima na mga ramoti. Jalapahot torroha muna. Makaporsyay ibana. Asa dihamu. Hanguluan na sa rasuda. Amen. Mula Didok pahamu Tuhan ta ibagas Yesus da. Kristus. Jalo hamuma jalapangam ma. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatean. Umokok pa. Bayan hasesaan di dosa mo. Didok Ima mga Tuhan ta ramuti. Yesus Kristus. Jala pahoton rohamuna. Jalo hamuma. Makaporsyay ibana. Jala inuhamu Asa siya. di hamu. Mudar Hanguluan kudoy. nasora suda. Naniusay hunumok Amen. kamu. Bahen hasaan dito sa muna. Ima na mga ramoti. Jalapahot torroha muna. Makaporsyay ibana. Didok Asa Tuhan ta dihamu. Yesus Kristus. Hamuluan na sarasuna. Amen. Mula mahamu di bagasadaan. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Jalapangam ma. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatean. Humokok Didok hamu. Tuhan ta Jesus. Ima mga ramuti. Jalo Jala hamuma. pahoton rohamuna. Jala inum hamu Makaporsyay masya. ibana. Asa Udar di hamu. kudoy. Hanguluan Naninse nasora humokok suda. hamu. Amen. Bahen hasaan di dosa muna. Ima na mga ramoti. Jalapahot torroha muna. Makaporsyay ibana. Asa dihamu. Hanguluan na sarasuda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Mula Kristus mahamu di bagasan jalo hamuma. Jalapangam ma. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatean. Umokok pamu. Ima mga ramuti. Jala pahoton rohamuna. Makaporsyay Didok ibana. Tuhan ta Jesus Kristus. Asa di hamu. Jalo hamuma. Hanguluan nasora Jala inu hamu suda. siyani. Amen. Mudar udui. Naniusehon. Umokok pamu. Bahen hasasaan di dosa muna. Ima na mga ramoti. Jalapahot torroha muna. Makaporsyay Didok ibana. Tuhan ta Yesus Kristus. Asa dihamu. Jalo hamuma. Panguluan na surasuda. Jala pangan ma. Amen. Dagik kudoy. Nanilehon tu Mula hamatean. mahamu di bagasadaan. Umokok hamu. Ima mga ramuti. Jala pahoton rohamuna. Makaporsyay ibana. Asa di hamu. Hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhan ta Jesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu siyani. Mudar udui. Naniusehon humokopam. Bahen hasasaan di dosa muna. Ima na mga ramoti. Jalapahot torroha muna. Makaporsyay ibana. Asa dihamu. Panguluan na surasuda. Amen. Mula mahamu di bagasadam. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Jala pangama. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatean. Umokop hamu. Didok Tuhan ta Jesus Ima Kristus. mga ramuti. Jala pahoton Jalo rohamuna. hamuma. Makaporsyay ibana. Jala inum hamu Asa siya. di hamu. Mudar Hanguluan udui. nasora suda. Naniusehon. Amen. Umokopam. Bahen hasasaan di dosa muna. Ima na mga ramoti. Jalapahot torroha muna. Makaporsyay ibana. Asa dihamu hanguluan na surasuda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Jala pangamma. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatean. Mula mahamu di Ima mga bagasadaan. ramoti. Jala pahoton rohamuna. Makaporsyay ibana.
asa dihamu hangoluan nasora suda. Didok Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jalo hamuma, jala inum hamusian, mudar mudui, nani usehon, kumokopam, bahen hasisaan dosamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna, maka persyai ibana, asa dihamu, hanguluan nasadiring idilingna. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma. Dagik kudoy, nanilehon Didok Tuhan Tuhan matean, Yesus Kristus. umokop hamu. Ima mangaramuti, Jalo hamuma. jala pahoton rohamuna, Jala inum hamu siya. makapusyay ibana. Asa Mudar dihamu, kudoy. hangoluan, Nani usehon, nasora suda. kumokopam, Amin. bahen hasisaan dosamu, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna, maka persyai ibana, asa dihamu, hanguluan nasura suda. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Ya, Bapak di sini aja, Pak. Didok Bapak, Tuhan Yesus sini aja, Kristus. sini. Didok Tuhan Jalo ta Yesus hamuma. Kristus, Jala inum jalo hamusiani. hamuma, jala pangan. Mudar hudui, nani usehon Dagik kudoy. humokopam, Nanilehon Tuhan matean, bahen hasisaan umokop. dosamu, imana mangaramoti, jala pahotor Ima rohamuna, mangaramoti, maka jala persyai pahoton ibana. rohamuna, maka Asa persyai dihamu. ibana. Hanguluan Asa nasura. dihamu, hangoluan nasora suda. Amin. Mula mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusiani, mudar hudui, Didok Nani Tuhan usehon ta Yesus humokopam. Kristus, jalo hamuma, bahen jala hasisaan dosamu, imana Dagik mangaramoti, kudoy, Jala nanilehon pahotor Tuhan rohamuna. matean, umokop maka persyai ibana, hamu. asa dihamu. Ima Hanguluan mangaramoti, nasura suda. jala pahoton rohamuna. Amin. Maka porsyai ibada. Mula mahamu di bagasan Asa damai. dihamu hangoluan nasora suda. Amin. Sudah. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusiani, mudar hudui, nani usehun humokopam, bahen hasisaan dosamu, Didok Imana Tuhan ta mangaramoti. Yesus Kristus jalo hamuma. jala pahotor Jala rohamuna, pangan. maka persyai ibana, Dagik kudoy. asa dihamu hanguluan nasura Nanilehon suda. Tuhan matean. Amin. Humokop hamu. Ima mangaramoti. Mula mahamu di Jala bagasan damai. pahoton rohamuna. Maka porsyai ibana. Asa dihamu hangoluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamusiani, mudar hudui, nani usehon humokopam, bahen hasisaan dosamu, Didok Tuhan ta Yesus imana Kristus. mangaramoti, Jalo jala hamu. pahotor Jala rohamuna, pangan ma. maka Dagik persyai kudoy. ibana, Nanilehon Tuhan asa matean. dihamu, Umokop hamu. hanguluan nasura suda. Ima mangaramuti. Amin. Jala pahoton rohamuna. Mula Maka mahamu di porsyai bagasan damai. ibana. Asa dihamu. Hanguluan nasora suda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma,
jala inum hamusien mudar hului nani usehon humokopam bahen hasasaan di dosamu imana mangramoti jala pahotor rohamuna Didok maka Tuhan ta persyai Yesus ibana. Kristus jalo hamuma jala pangam asa dihamu daging kudoi hanguluan nani nasras lehon tu hamatean Amen. umokop hamu ima mangaramuti mula mahamu di bagasan jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu hangoluan nasora suda amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon humokop pamu baina sesaan di dosamu himana mangaramoti jala pahotor rohamuna maka persyai ibana asa dihamu Didok hanguluan Tuhan nasras ta Yesus Kristus Amen. jalo hamuma jala pangamma dagik kudoi Antong nani lehon tu mula hamatean mahamu di bagasan umokop hamu ima mangaramuti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana Terpisuru, Madi. asa dihamu hangoluan nasora suda amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon humokop pamu bahen hasasaan itu samu imana mangramoti jala pahotor rohamuna maka persyai ibana asa dihamu hanguluan nasrasuda amin. Mula mahamu di Didok bagasan Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangam dagik kudoi nani lehon tu hamatean umokop hamu ima mangaramuti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu hangoluan nasora suda amin. Antrian dari PPR. naik lagi Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma Didok Tuhan ta Yesus Jala Kristus ilmu jalo hamu hamuma jala pangam mudar hudui nani usehon humokop pamu nani lehon tu hamatean bahen hasasaan itu samu ima mangaramuti Imana mangaramuti. jala pahoton jala rohamuna pahotor rohamuna maka maka porsyai persyai ibana asa asa dihamu dihamu hangoluan hanguluan nasrasu nasora suda amin. Mula mahamu di bagasan damai amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon Didok humokop Tuhan pamu ta Yesus Kristus Bahen jalo hasasaan hamuma di jala dosamu. pangan ma imana Dagik mangramoti jala nani lehon pahotor tu rohamuna hamatean maka umokop persyai hamu ibana ima mangaramuti Asa dihamu. jala pahoton rohamuna Hanguluan nasra maka suda. porsyai ibana asa dihamu hangoluan Amen. nasora mula suda mahamu di bagasan damai amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudui nani usehon humokop pamu bahen hasasaan di dosamuna imana mangramoti jala pahotor rohamuna maka persyai ibana Didok Tuhan ta Asa Yesus dihamu. Kristus jalo hamuma jala pangan hanguluan nasrasuda dagik kudoi nani lehon tu hamatean humokop pamu amin. ima mangaramoti Mula jala mahamu di pahoton bagasan rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu hangoluan nasora suda
Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusieni, mudar hudui, nani usai honumok kopamu, bahen hasesa ani dosa muna, imana mangaramoti, jala Didok pahotor Tuhan hamuna, Yesus Kristus maka jalo persai hamuma, ibana, jala pangam, asa di hamu-hamu dua nasrasuda. dagik Amen. kudoy, nanilehon tuhamatean, humokop hamu, ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsyai Mula mahamu ibana. di bagasadda. Asa di hamu hangoluan na sorasuda. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala inum hamusieni, mudar hudui, nani usai honumok kopamu, bahen hasa ani dosa muna, imana mangaramoti, Didok Tuhan Jala Yesus pahotor Kristus rohamuna, jalo hamuma, maka jala persyai pangam. ibana, asa di hamu Dagik dua kudoy, nasrasuda. nanilehon Amen. tuhamatean, Mula humokop mahamu di bagasadda. hamu. Ima mangaramuti, jala pahoton rohamuna, maka porsyai ibana. Asa di hamu hangoluan na sorasuda. Didok Tuhan Yesus Kristus, Amin. jalo hamuma, jala inum hamusieni, mudar hudui, nani usai honumok kopamu, bahen hasa ani dosa muna, imana mangaramoti, jala pahotor rohamuna, maka persyai ibana, asa di hamu, Didok hamuan, Tuhan Yesus nasaliling Kristus ni jalo hamuma, lilingna. jala pangama. Amen. Dagik kudoy, Mula mahamu di bagasadami. nanilehon tuhamatean, humokop hamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsyai ibana. Asa di hamu hangoluan na sorasuda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, Didok Tuhan Yesus jalo Kristus hamuma, jalo hamuma, jala inum hamusieni, jala pangama. mudar hudui, nani Dagik usai kudoy, nanilehon humokop hamu. tuhamatean, bahen humokop hamu. hasasa ani dosa muna, Ima mangaramoti, Imana mangaramoti, jala pahoton jala pahotor rohamuna, maka porsyai porsyai ibana. Asa Asa di hamu hangoluan na sorasuda. Mula mahamu di bagasadami. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, Didok Tuhan jala Yesus pangama. Kristus, Daging jalo hamuma, kudoy, jala nanilehon inum tuhamatean, humukop hamu. mudar hudui, Ima mangaramuti, naniusehon humokop, jala pahoton haporsyaw bahen hasasa muna, ani dosa muna, tu imana ibana. mangaramoti, Asa di jala hamu, pahotor rohamuna, hangoluan, maka na porsyai sorasuda. Amin. asa di hamu, hanguluan na sa liling-liling na. Amin. Mula mahamu di bagasadami. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma, Didok Tuhan jala Yesus pangama. Kristus, jalo Daging hamuma, kudoy, jala nanilehon inum hamusi, tuhamatean, mudar humukop kudoy, hamu. nanusehon Ima mangaramuti, jala pahoton bahen rohamuna, asa ani dosa muna, maka porsyai imana ibana. mangaramoti, Asa jala di pahotor hamu, rohamuna, maka hangoluan, porsyai gibana. na sorasuda. Asa di hamu hanguluan na Amin. surasuda. Amin. Mula mahamu di bagasadami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo Didok hamuma, Tuhan Yesus jala Kristus, pangama.
Jalo hamuma. Dagik kudoi. Jala Nanilehon inum hamu tu siya. hamatean. Mudar Humokop kudoi. hamu. Naniusehon Mamangaramuti. humokop hamu. Jala pahoton Bahen rohamuna. asa adi dosamu. Makapursyai Imana ibana. mangaramot. Asa di hamu. Jala pahoton rohamuna. Hangoluan. Makapersyai Nasora suda. ibana. Amin. Asa di hamu. Hanguluan nasra suda. Amin. Mula mahamu di bagas sedame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangam Didok Tuhan Dagik Yesus kudoi. Kristus. nanile Jalo hamuma. matean Jala inum hamu sieni. Imama Mudar ngaramoti jala Nani usehon humokop hamuna kamu. makaporsyai Bahen asasaan dosamu. asa di Imana hamu mangaramoti. Jala hangoluan pahotor rohamuna. nasora suda Makapersyai ibana. Asa Amin. di hamu. Hanguluan na salileng-ilileng. Amen. Mula mahamu di bagasad dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Didok Tuhan ta Yesus Jala Kristus inum hamu jala siya. hamuma Mudar Jala pangam. kudui. Dagik Nanisehon kudui. humokop pamu. nanilehon tu hamatean Bahen asa adi humokop hamu Imana mangaramoti jala Jala pahoton pahoton rohamuna rohamuna. makaporsyai Makaporsyai ibana ibana. asa di Asa di hamu hamu. hangoluan Hangoluan na sa nasora liligid. suda amin. Amin. Mula mahamu di bagasad dami. Rotinya mana? Didok Tuhan Yesus Kristus. Didok Jalo Tuhan ta hamuma. Yesus Kristus Jala inum jalo hamu siya. hamuma Mudar kudui. jala pangama Naniusehon humokop pamu. dagik kudoi Bahen asasaan dosamu. nanilehon tu hamatean Imana mangaramoti. humokop hamu Jala pahotor rohamuna. Ima mangaramoti Makapersyai jala ibana. pahoton rohamuna Asa di hamu. makapersyai Hanguluan ibana. nasra suda. asa di hamu hanguluan Mula mahamu di bagas suda sedang. amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan ta Jalo Yesus hamuma. Kristus Jala inum jalo hamu siya. hamuma Mudar kudui. jala pangama Naniusehon humokop dagik pamu. kudoi Bahen asasaan nanilehon dosamu. tu Imana hamatean mangaramoti. Jala pahotor humokop rohamuna. hamu Makapersyai Ima ibana. mangaramoti Asa jala di hamu. pahoton rohamuna Hanguluan nasra suda. Syai ibana Amen. asa di hamu Mula mahamu di bagas hanguluan sedang. nasora suda amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan ta Jalo Yesus hamuma. Kristus Jala inum hamu siya. jala pangama Mudar kudui. dagik kudoi Naniusehon humokop nanilehon pamu. tu hamatean Bahen asasaan umokop dosamu. hamu ima Imana mangaramoti jala Jala pahoton pahotor rohamuna. Makapersyai ibana. makapersyai Asa di hamu. ibana. Hanguluan Asa di nasra hamu suda. hanguluan nasora suda Mula mahamu di Amin. bagasad dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama Didok Tuhan Yesus Kristus. dagik kudoi Jalo hamuma. nanilehon tu Jala inum hamu siya. umokop hamu Mudar kudui. ima mangaramoti Naniusehon humokop jala pamu. pahoton rohamuna Bahen asa adi makaporsyai ibana Imana mangaramoti. asa di hamu Jala pahoton hanguluan rohamuna. nasora suda Makaporsyai ibana. amin. Asa di hamu. Hanguluan nasra suda. Amin. Mula mahamu di bagasad dami.
Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Didok Tuhata Yesus Jala inum hamusian. Jalo hamuma. Mudar Jala kudui. pangamma. Nani usay Daging unumokop pam. Nanileho Bahen Tuhamateyan. hasaan sa mo. Umokop. Imana mga ramot. Jala pahotor rohamuna. Mga ramot. Makapersyay Jala ibana. pahoton rohamuna. Asa di hamu. Makapersyay Hanguluan ibana. na surasu. Asa di hamu. Amen. Hanguluan na soras. Mula mahamu di bagasanda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus. Didok Tuhan Jalo Yesus hamuma, Kristus. jala pangamma. Jalo hamuma. Jala inum hamusiani. Dagik kudoi. Mudar kudui. Nanilehon Nani usay Tuhamateyan. umokop pam. Umokop hamu. Bahen Ima hasaan mga sa mo. ramoti. Jala pahoton Imana mga rohamuna. ramoti. Makaporsyay Jala ibana. pahotor rohamuna. Asa di hamu. Makapersyay ibana. Hanguluan Asa di na hamu. soras sudah. Hanguluan na surasu. Amin. Amen. Mula mahamu di bagasadaan. Didok kata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamuseni. Mudar kudui. Nani useho numokop pam. Didok Tuhata Bahen hasaan Yesus sa mo. Kristus. Imana mga ramot. Jalo Jala hamu. pahotor Jala rohamuna. pangamma. Makapersyay Dagik iba. kudoi. Nanilehon Asa di hamu. Tuhamateyan. Umokop hamu. Ima mga ramoti. Jala pahoton Hanguluan na rohamuna. surasu. Makaporsyay Amen. ibana. Asa di hamu. Hanguluan. Mula mahamu di bagasadaan. Nasa leleng nileleng na. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusien. Mudar Didok. kudui. Nani useho numokop pam. Didok Tuhata Bahen Yesus hasaan Kristus. sa mo. Jalo hamuma. Imana mga ramot. Jala pangamma. Jala pahotor rohamuna. Dagik kudoy. Makapersyay iba. Nanilehon Tuhamateyan. Asa di hamu. Umokop hamu. Hanguluan Ima mga ramoti. na surasu. Jala pahoton rohamuna. Amen. Makaporsyay ibana. Asa di hamu. Hanguluan na sorasuda. Amen. Nama Yesus. Ya. Mula mahamu di bagasadaan. Pelan-pelan. Didok Didok Tuhan Yesus Tuhata Kristus. Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala pangamma. Jala inum hamusian. Dagik Mudar kudoy. kudui. Nanilehon Nani useho Tuhamateyan. numokop pam. Umokop. Bahen hasasaan sa mo. Imana mga ramoti. mga ramoti. Jala pahoton Jala pahotor rohamuna. Makaporsyay Makapersyay ibana. ibana. Asa di hamu. Asa di hamu. Hanguluan. Hanguluan. na surasu. Na sorasuda. Amen. Amen. Mula mahamu di bagasadaan. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Didok Tuhata Jala Yesus inum hamu Kristus. siya. Jalo hamu. Mudar kudui. Jala pangamma. Nani useho numokop pam. Dagik kudoy. Bahen hasasaan. Nanilehon sa mo. Tuhamateyan. Imana mga ramoti. Umokop hamu. Jala pahotor Ima mga rohamuna. ramoti. Makapersyay Jala pahoton ibana. rohamuna. Asa di hamu. Makapersyay ibana. Hanguluan na Asa di hamu. Hanguluan na sorasuda. Amen. Mula Amen. mahamu di bagasadaan. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusiani. Mudar kudui. Didok Tuhata Nani Yesus usay Kristus humokop jalo pam. hamuma.
jala Bahen pangama asasa adi dagik samu. kudoi Imana nanile mangaramoti. hontu hamatean Jala pahottor rohamuna. ima Maka persyai mangaramoti jala pahotton Asa dihamu. rohamuna maka Hanguluan persyai nasrasu. ibana asa dihamu hangoluan nasora Amen. sudah. Amin. Mula mahamu di bagasa dami. Didok Tuhatta Yesus Kristus Didok Tuhan Yesus Kristus. jala Jalo hamuma hamuma. jala pangamma Jala Dagik inum hamu kudoy. siani. Nanileho tu hamatean Mudar kudoy. humokop hamu Naniuseho no mokop ima hamu. mangaramuti Bahen jala asaan pahoton itu samu. rohamuna maka Imana porsyai mangaramuti. ibana Jala asa pahoton dihamu rohamuna. hangoluan Maka porsyai nasora ibana. sudah. Amin. Asa dihamu. Hanguluan. Rodi saliling di lelengna. Amin. Mula mahamu di bagasa dami. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangamma dagik kudoi Didok Tuhatta Nanileho Yesus tu Kristus. hamatean humokop hamu Jalo hamuma. ima mangaramuti Jala inum hamusi. jala pahoton rohamuna Mudar kudui. maka porsyai ibana Nanyuseho numokop asa hamu. dihamu Bahen hangoluan asaan itu samu. nasora sudah. Imana Amin. mangaramoti. Jala pahottor rohamuna. Maka persyai ibana. Asa dihamu. Hanguluan nasra sudah. Amin. Mula mahamu di bagasa dami. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma Didok Tuhatta jala Yesus pangamma Kristus. Jalo dagik hamuma. kudoi Jala nanile inum hontu hamu siya. hamatean Mudar humokop kudui. hamu Nanyusay ima mangaramuti humokop hamu. jala pahoton Bahen rohamuna asaan itu maka samu. porsyai ibana Imana mangaramoti. asa dihamu Jala pahoton hangoluan rohamuna. nasora Maka sudah. porsyai ibana. Amin. Asa dihamu. Hanguluan nasra sudah. Amin. Mula mahamu di bagasa dami. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangamma Didok Tuhan Yesus Kristus. dagik kudoi Jalo hamuma. nanilehon tu hamatean Jala pangamma. humokop hamu Jala inum ima mamudar mangaramuti jala Naning pahoton sekon. rohamuna maka Humokop porsyai ibana asa Bahen dihamu asa adi samu. hangoluan Imana nasora mangaramuti. sudah. Amin. Jala pahottor rohamuna. Maka persyai ibana. Asa dihamu hanguluan nasra sudah. Amin. Mula mahamu di bagasa dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Didok Jalo Tuhatta hamuma. Yesus Kristus Jala jalo inum hamuma. hamusiani. Jala Mudar pangamma. kudui. Naniuseho Dagik numokop kudui. hamu. nanilehon Bahen tu asaan hamatean itu samu. humokop Imana hamu mangaramoti. ima Jala pahotton mangaramuti rohamuna. jala pahoton Maka rohamuna porsyai ibana. maka porsyai Asa ibana dihamu. asa Hanguluan. dihamu Nasa liling ini. hangoluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum Didok hamusiani. Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu Mudar kudui. Naniuseho jala pangamma humokop hamu. dagik kudoi Bahen nanilehon tu asasaan hamatean itu humokop Imana hamu mangaramoti. ima mangaramuti Jala pahotton rohamuna. jala pahoton rohamuna Maka porsyai maka ibana. porsyai ibana Asa dihamu. asa dihamu Hanguluan. hangoluan Nasa liling ini. nasora sudah. Amin. Amin.
Di dok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. Mudar hudui. Nani usai honu mokopamu. Bahen asasaan dosamu. Imana mangaramot. Di dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Maka persyai gimana? Dagik kudoy. Asa dihamu. Nanilihot tu hamatayan. Hamuluan na suraso. Umokop hamu. Amen. Ima mga ramoti. Mula mahamu di bagas Jala sadaan. pahoton rohamuna. Makaporsyai ibana. Asa dihamu angoluan na sorasuda. Amin. Di dok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. Mudar hudui. Di dok Tuhan ta Nani Yesus sekon. Kristus. Kumokop pamu. Jala pangamma. Bahen hasasaan dosamu. Dagik kudoy. Imana mangaramot. Nanilihon tu hamatayan. Jala pahoton Umokop rohamuna. hamu. Maka persyai Ima mga ibana. ramoti. Asa Jala dihamu. pahoton rohamuna. Hanguluan. Makaporsyai Nasrasuda. ibana. Amen. Asa dihamu. Mula mahamu Hanguluan bagasadaan. na sorasuda. Amen. Di dok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. Mudar hudui. Nani usehon. Kumokop pamu. Bahen asasaan dosamu. Didok Imana Tuhan mga ka ramot. Jesus Kristus. Jala pahotor Jalo rohamuna. hamuma. Maka persyai Jala pangan. ibada. Asa dihamu hanguluan. Dagik na sorasuda. kudoy. Nanilehon tu Amen. hamatayan. Mula mahamu di bagas sadaan. Ima mga ramoti. Jala pahoton rohamuna. Makaporsyai ibana. Asa dihamu hanguluan na sorasuda. Amen. Di dok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. Mudar kudui. Nani usehon. Didok Kumokop Tuhan ka pamu. Jesus Kristus. Bahen hasasaan dosamu. Jalo hamuma. Imana Jala mga ramot. pangamma. Jala pahotor Dagik rohamuna. kudoy. Maka persyai Nanilehon ibada. tu hamatayan. Asa dihamu hanguluan na Mungkop sorasuda. hamu. Amen. Ima mga ramoti. Jala Mula pahoton mahamu di bagas rohamuna. sadaan. Makaporsyai ibana. Asa dihamu hanguluan na sorasuda. Amen. Di dok tuata Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. Mudar hudui. Nani usehon humokop pamu. Bahen hasasaan dosamuna. Imana mga ramoti. Jala pahotor rohamuna. Maka porsyai ibana. Asa dihamu. Hanguluan na sorasuda. Amen. Mula mahamu di bagas sadaan. Dale. Didok Tuhan ta Jesus Kristus jalo hamuma. Jala pangamma. Dagik kudoy. Nanilehot tu hamatayan humokop pamu. Ima mga ramoti. Jala pahoton rohamuna. Makaporsyai ibana. Asa dihamu hanguluan na sorasuda. Dok tuata Amin. Yesus Kristus. Didok Tuhan ka Jalo Jesus hamuma. Kristus jalo hamuma. Jala pangamma. Jala inum Dagik hamusyen. kudoy. Nanilehon tu Mudar hamatayan. Nani usehon humokop pamu. Ima mga ramoti. Bahen Jala hasasaan pahoton dosamu. rohamuna. Imana mga Makaporsyai ramoti. ibana. Jala Asa pahoton dihamu rohamuna. hanguluan Makaporsyai na ibana. sorasuda. Asa Amin. dihamu. Hanguluan na sorasuda. Amen. Mula mahamu di bagas Didok sadaan. Tuhan ta Jesus Kristus jalo hamuma. Jala pangamma. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatayan. Humokop hamu. Di dok tuata Yesus Ima Kristus. mga ramoti. Jala Jalo hamuma. pahoton rohamuna. Jala inum Makaporsyai hamusyen. ibana. Asa dihamu Mudar hudui. hanguluan na Nani sorasuda. sehon. Amin. Humokop pamu. Bahen hasasaan dosamuna. Imana mga ramoti. Jala pahotor rohamuna. Makaporsyai ibana. Didok Tuhan ka Asa Jesus dihamu. Kristus. Hanguluan na sorasuda. Jalo hamuma. Amen. Mula Jala mahamu di pangamma. bagas sadaan. Dagik kudoy. Nanilehon tu hamatayan. Humokop hamu.
Ima Di dok mangaramoti Yesus Kristus. jala pahoton rohamuna Jalo maka hamuma. porsiai ibana asa di Jala hamu inum hamu siya. hanguluan nasora suda Mudar kudui. amin Naniuseho numokopam. Bayan hasasaan dosa muna. Ima namang ramot. Jala pahoton rohamuna. Maka porsyai ibana. Asa dihamu. Hanguluan na surasuda. Amen. di dok Tuhan ta Maha Yesus Mulia Kristus jalo hamuma jala pangama dagik kudoy nanilehon tuhamatean humokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa di hamu hanguluan nasora suda amin Di dok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. Mudar hudui. Naniuseho numokopam. Bahen hasasaan dosamu. Ima namang ramot. Jala pahoton rohamuna. Maka persyai ibadah. Asa dihamu. di dok Tuhan ta Hanguluan. Yesus Kristus Nah, jalo hamuma jala pangama Amin. Mula mahamu di dagik bagasda. kudoy nanilehon tuhamatean humokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana Di dok Tuhan asa Yesus di hamu hanguluan na Jalo sora hamuma. suda amin Jala inum di dok hamusyen. Tuhan ta Yesus Kristus Mudar hudui. jalo hamuma jala Naniuseho pangam numokopam. dagik kudoy Bahen hasasaan nanilehon dosa. nanilehon Di mana tuhamatean Jala humokop pahoton hamu rohamuna. ima mangaramoti Maka porsyai ibana. jala pahoton rohamuna Asa dihamu. maka porsyai Hanguluan na ibana surasuda. asa dihamu Amin. Mula mahamu di bagasda. hanguluan na sorasuda amin di dok Tuhan ta Yesus Kristus Di jalo dok Tuhan hamuma, Yesus Kristus. jala pangama Jalo dagik hamuma. kudoy Jala nanilehon inum hamusyen. tuhamatean Mudar umokop kudoy. hamu ima Naniuseho mangaramoti umokop hamu. jala pahoton rohamuna Bahen hasasaan maka dosamu. porsyai ibana Di mana mangaramoti. asa Jala dihamu pahoton rohamuna. hanguluan Maka na porsyai sorasuda ibana. amin Asa dihamu hanguluan na surasuda. Amin. Mula mahamu di bagasda. Di dok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamusyen. di dok Tuhan ta Yesus Mudar Kristus hudui. jalo hamuma Naniuseho Jala numokopam. Bahen hasasaan dosamu. dagik kudoy Di mana mangaramot. nanilehon Pahoton hamuna tuhamatean makaperseba. umokop Asa dihamu. Hanguluan. ima Nasras. mangaramoti Amin. Mula mahamu di jala bagasda. pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu hanguluan na sorasuda amin Di dok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jalo inum hamusyen. Mudar hudui. Naniuseho numokopam. Bahin hasasaan dosa mula. Ima namang ramoti. ya Jala di dok pahoton Tuhan ta rohamuna. Yesus Kristus jalo Maka hamuma porsyai jala pangan ibana. ma daging Asa kudoy dihamu. nanilehon Hanguluan tuhamatean na humokop sorasuda. ima mangaramoti Amin. jala pahoton Mula mahamu rohamuna di maka bagasda. porsyai ibana asa dihamu hanguluan na sorasuda amin di dok Di dok Tuhan Yesus Tuhan ta Kristus. Yesus Kristus jalo hamuma jala Jalo pangamma dagik kudoy Jala inum nanilehon masyen. tuhamatean humokop pamu Mudar hudui. ima mangaramoti jala Naniusehon pahoton humokop rohamuna pamu. maka porsyai Bahen ibana hasasaan asa dihamu hanguluan Imana mangaramot. na sorasuda Jala pahoton Amin. rohamuna. Maka porsyai ibana. Asa dihamu. Hanguluan na surasuda. Satu Amin. aja minta. Mula mahamu di Didok bagasda. Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagik kudoy nanileo tuhamatean humokop pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu hanguluan na sorasuda amin Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Didok Jala Tuhan inum ta hamu Yesus siya. Kristus jalo hamu Mudar kudoy. jala pangamma Nani useo dagik humokop kudoy pamu. nanileo Bahay tuhamatean nasa humokop sabi. pamu
Ima namang ramoti jala jala pahoton pahoton rohamuna rohamuna. maka Maka persyai ibadah. asa dihamu hamuluan nasorasuda. Amin. Mula mahamu di baga sedang. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu Molo adong dope. jala inum masiani Atawa adong amarsani. Sehon mongkok hasesaan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka persyai ibana. Asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Roti aja tuh. Oh ya. Eta. Sudah rotinya. Didok Tuhatta Yesus Kristus. Sudah dia. Jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar budui. Nani usehon umokop pamu. Bahen hasasaan di dosamu. Ima namang ramoti. Jala pahoton hapur syamu. Nakabosi bana. Asa dihamu hanguluan nasrasu. Amin. Jong mahita saluna. Maranatha roh Tuhan. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalan asarohaku di bagasan memuji gorna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jala unang tung halupau dengan ibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahikmu sudena. Ibana paluaun hosam sen hamagoan. Jala dilehot tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para siroha jala perdengan bahasa do Tuhan debata. Lebat terimas jala para siroha gudang. Tang diwahi tuhita na hubar tu dosata. Jalarang di balosot tuhita na hubar tu hasatotta. Songon asin ni rohani amama tu akan akon na do. Asin ni rohani tu debata di akan na makabiari ibana. Nung atakas di patulo debata holong ni rohani tuhita dinamati Kristus. Humakopita uju perdosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing. Siar rimasna. Dunggabi parpitor kita hinorhoni budarnay di baheni. Say pujion di pamangaku, dohok rohaku, do nasa pabehenaku do, tuat debata, olak nyoro di seliling ni liling na. Amen tapasaha mapilian tuadu pani debata. Aliyaman nami na di banagitsang. Horo haron salut sililo na tingkat do na sulibasa na maulitus. Pasatami masya nilomitu hami, pilan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di zulum. Pasu-pasu may zarramoti. Asa ko para siyang hami pilenon. Pati bulan na rajom ni tonga-tonga ni huriam do di bortibion. Buhay marohanay marite-hite to dim. Salam tada hami godang ni silolomi to hami. Salam gerger hami do moliate to ho. Marite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nireo. Alay Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpasohotan. Hupuji hami maho alas saut sude tahim naong sinakka mo. Adorang sumarojaha do pehasya nganon. Dang tarabak sibulis sakka mo. Dang sudah tahim na badiay dibahin dosa nami. Alani holong ni roham na belga na suhadu duani. Dibahin ni mauliate marohan nami tuho. Alanong saut sakka mo. Ima persurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu hami. Asa malua hami siad dosa, hamatean, doot siad uhum,
jala masot kami mangulahod dosa, ope siya si maroham dihami, tugihom mahami tu anakmu, saybahin mahami gabi siluam, tu ibana, asa upa ni halojon nahami, ala natinaon na nabirniti, dot hangaluton humakop pami, asa ibana na punahami, jala hami na punahibana, sungguli mahuriam sedaryon, asa diingot habel gommu, dot haroro ni anakmu, gabi jolma, lau panguluhok kami perdosa, sesungguli maakaparlaro ni huriam, mamaritahon barita na uli tu sadok halak, naong patar hasang apomu, jalanong jupang dame dot hasunangan, lehom mapitu na ukap tu halak si pilibegu, dot parugamo na asing, asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus, say rajay masalut raja, dot akasuran na, asa diboto na sida, naong diloko raja, jala Tuhan na sumurong rodi sa liling na, lehon gogo tu akka na dibagasan pangucunan, apuli akka na marsak, pelua akka na tergogot, saya tatap jala oding akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, dongani pasu-pasu mahami, akka na magurang rodi dadanak, dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama namin ibanagijang, saya pinarbadia maguarmu, saya ro maharajonmu, saya saot mulo menroham, di mana tongon songon na ibanagijang, leo matok hamis daron ng ulos siya pari, say samars nami song panis nami, di dosa ni dongan na mardosa to hami. Unak kami to gitu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu apa pasu set Tuhan de batang, jala mula mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Disedakon Tuhan de batama buina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buina tuho, jala di pasar homa damena tutodim. Amin. Upasatami madi tonga-tongata, selamat hari Natal. Baik kamu maparbusit nami, laos marsijalang mahita. Selamat hari Natal. I wish you a Merry Christmas. Dah, sudah. Kita mula kami tak. Cek, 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 Cek. cek, cek.